Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 2. Kanayon kuma anapakumbaba kayo, naanos ken nasingpet. Ipakita yo ti ayat yo, babaan iti panagtitinulong yo. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Layla, apay, di mo ka din nakita ni Conrado? Nakita. Kasta launay ti isam na kan ka Oray la nagpayapay akas la kandidato. Marurudak. Bigbigat. Ngam addakit din itiigid ti kalsada. Ay, pakarurudam ko ma. An-anwan na kaaya. Inisama na kalaang mat. Apay, dakas ka di dayta? Marurudak nga rod. Akuray ka. Agar-aram ka di kan ka? Saan na? Apay nga rod, akas taunay ti isam na kan ka. Sika siguro ti ararman na. Oy, nagagat ni Conrado. Di mo tagtagibasitan. Nagagat day jay. Asidagan kwa na ti swerte. Ituloy takit din ti Magna. Amangan numala daw tapay ije first trip a jeep. I love you, Layla. Ayatan ka unay-unay. Ne, insan. Anya ka di daytang ibagbagam. Kwa, nakaluto ka ninsan? Dandanain. Imposible nga tang ayaton nak ni Layla. Ni Layla. Di mangup opisina akalugaran tayo? Wan, di atidog tibok na. Ay. Ay, Ano pa yan nagkatawa ka ngay? Kaya't nakaayamat dayjay. Kat no gardinero ka laang. Manano kumangay. Apay, gaputa gardinero aklaan. Sana ko na maibagay iti mangup opisina. Ay na, insan. Agaran ka langan iti sa bali. Iso nga rod tibit-pitik ti pusok. Saan kayo nga rod nga agbagay? Ay, anyamat ten ti kastoy agasat ko. Ay na, nabsugak manen. Nagmayat ti maturog no kastoy nabsug da tao. Uwan nga rod insan. Manok tumanon ati gatangam asidaan ta. Wen, basta mulaan ta itilaya na ito yung garden ta. Laya amin? Katwa na. Ito naglako ta. Agbingay tan tumay. Wen, taday tati saritaan ta. Ngam siyempre, kaput akukwak da ito yung daga. Dakdakal matibingay ko. Wen, amok day ta. Ay na, ikasar kong tumatan ni Layla. Ay na, insan. Ah? Saan ka unay nga agarapaap iti kasta? Nangato unay day tang arapaap mo. Saan ang mapasamak day ta? Ne, napaikid din na saan? Saan akas kan kati type ni Layla? Kontrabida ka matinsan. Sige, agi na natakid din. Apay, agar-aram kanukon ka ni Brian. Ha? Nagkunamanan. Kano iso ti pagtutungtungan da di ta kantina idinapanak gimatang itirika daw. At dapay kit dinangibaga a boyfriend maun. Unay matdagita at chismusan. Ay so, saan ka man nga agindi de si Kalayla? Kan itapay lang, ibagbagakan ka asaan anasaya at atao ni Brian. Tila ibagbagayo mat, nanang. Pudno mag. Anya ti trabaho na. Anya kumat bibiyang ko ngay. Awan, day talamapan makibarbarkada ter aramiden na. Tilan tumat ngamin bibiyangan yo. Ay naanak ko, nagado di taabab baro apag paarumam saan aday di Brian. Pudno anapurma kan gwapo. Nga mapakan na kaayati kinagwapo na. Ay na, nagpudot insan. Isardeng tapay lang ti agmula. Apay nga isardeng tangay. Ituloy ta Kita man, nakangis-ngisit akon. Apay, kayat mo tipo mo daw. Ah, Sana gwapo tinapu daw alalaki.
Nung na po daw ka, ibagada bakla ka. Kastaya. Apa, ibakla ka? Saan na? Malalaki ah. Matlagayam. O sige, ituloy takit itag mula. Nalawa pa itimulaan ta. Ay, nagngina amin ang agagatangan ita panawag. Madaya nga minalaka ita panawan. Iso ang nagswerte dagiti nalawa ti dagada, tagmulada, at da kwartada. Nang runa ano matsambaan dati nangina aprisyaw. Imbag nga rod ni Conradaw tanagagag, mula a mula. Nalabsak man idan iti kasinsin nangagmulmula iti tawid na adaga. Ay naglawa di mulmulaan da. Kasta ati baro. Apay nga rod akitaan lak iti kasta, nanang. Ti kayat ko lang, agamiris ka na imbaga na ka. Anya ti amirisek. Jay is istoryaan mikin ni tatang mo. Anya nga min ayati is istoryaan nyo. Ni Conrado, nagagat abaraw. Nalawa pa iti dagana. Nagpaaram ka, nilaangan Conrado ti pagpaaramam. Matanawak to pa iti alipuspos na. Anyo lang mo, height na ngay. Saan akasta ti pagibasaram anak ko? Di ugali ti tao Wan, ni tatang mo. No imbasar ko tilangana, pagkunaam agbagay kamay. Ay, bakit nagtal na ka mamay? Saan agwapo ni tatang mo? Na. Ngam, nasingpet. Aging gamot ita, logpaplata ti agong na. Nay, Ang kita anak ko. Ti anak talakay o. Namin anon anagmiyos dito'y lugar tayo. Anya aya ti kayat yung nga ibaga, nanang, tatang. ay, kwa, ti kayat ni nga ibaga ka ni nanang mo. Ay, sika man lamang ibagan, bakit? No agaram kan ka ni Conradaw, wun adagusan. Anya? Naglawa ti dagana. Nagagat pa abaraw. Oh! Pakawan. Uray jak makias-asawa, no isumot laang ti pakiasawaak. Nadamag mo ka din? Saan pa'y? Ada ka no gayam na si kugan ni Brian abalasang dita bagatan. Manan. Kat no na ipadamag idi nga da nasikugan na ijay laod. Ita, ijay manan abagatan. Wen, kan uray ka no dita daya. Amin samatan a direksyon, ada nasikugan na. Saan ka ding agar-aram kan ka? Agparparik na laang ijay Facebook. Pasaray aghay. Kat, hello, kunakmut Saan ka mamatpati kan kwa na? Ay, nagadugayam ti babae alino ko na. Kat saan kan arumba nga agpaaram kan kwa na? Apay aya nga agpapada kayo iti ibagbaga kada tatang kan nanang ko. No para kanya, nasaysaya at laangan ani Conrado ti pagpaaram, ma'am. Talaga akas laka kada tatang kan nanang no agsasao. Agkikinupya kayon samot iti ibagbaga kanyak. Agpapada kami laang amangisak sakit kan ka. Ay, agasam na ito. Naglawa at imulayo alaya Conradaw. Ay, awan mat ngamin aramidan may. So, nagmula kami na iti kasinsing ko, tata. Nung nangina ti presyaw ay nasiguradaw. Instant millionaire kaan. Deta tera pa pinsan ko, tata. Eh, sa pa'y baro ka pa ay. Anwam to nga iti kwarta. Ay, kuha, tata. Mga sawan to kano. Ay, apay adan nubyan. Ay, kwa, tata. Awan pa'y nubyana. Ngam, kursunada na ni Layla. Ay, tay balasang kao. Uwag, tata. Insan, agtal na ka man dita. Tata, mabalin ka ding arman na ni Layla. Nita, yad adda nakit din. Ay, kiagaram kalata barok. Ah, Kasken katikayat ko ang makaasawa iti putot kao. Nagagat ka ngamin kahit. Nangag mo, insan. kwa, tata. Maragsa ka anak hanggang itiday tanga imbagayo. Hanggang mabainak sa amangaram iti anak yo.
Nanang, apay adito'y pay asidag ti balay ti pangipatpatakderan da iti day tadakkel a balay. Kano ginatang dangaminan day tanabayagan abakan ti adagat ita. Nagninamot ngamin ti panangilako iti akindaga. Kat asino nga'y tinakaiturod agim matang iti day ta adaga. Ni Conrado. Ha? Adda kwarta day ja a tao? Anya ti panagkunkunam kin ni Conrado. Gapula ang takas di abasit a lalaki awan kwartana. Kat asino nga'y akim balay iti day ta ipatpatakder da dita, nanang. Asino kumapay ngay? Balay na Ha? Kabailan na? Adda kwarta na apagpatakder na iti kasta kadakkel a balay? Ada kita umot adagiti tawan na. Puro sarmaing ken puro tiles ti datar na. Ay, kasta ti dream house ko, nanang. Nagagat ngamin ni Conrado. Awan apulos bisyo na. Kan nasingpag. Anya pa'y latibirukan nga iti may sa ababae iti kaskan kwa na. Ay, napudpod manen ti swelas ti sapatos ko. Gapu iti binigat kan minalam apan nagnata mapanagtrabaho ija ili. Ay, kat, ano sama? Awan mo't nga rudlugan ta. No aglugan ka mo't iti tricycle, ibagada ang arkila. Kano ituluda ka, sa nga gaso ti may sa tao. Iso ama ibus ti sweldo ta iti pasahilaeng. Ay, nagbasit lang arudan ti sweldo ta. Ay, kaano nga tangamin aya ama palawa, kan maipasemento to'y nakaililat a kalsada dito baryo tayo. Ay na, bakit tanto una yun? Saan to pa'y laan na palawa kan naipasiminto da ito'y akalsada? No, adala ko maagaram ka data nga dalugan na. Di mon arapaapon da ita. Mala, partakan takit di timag na. Ay, panawan na tama ng jay first trip a jeep, ije paradaan. Insan, saan natansamot ang nakita nila dito'y anak katakter? Saan ating maliyaw? Agap-apurang amin, tamala daw dan iti trabaho da. Amo na nga tan ti plano? Si kapay lang mati ng ibagaak. Kasano kumaamaamuan na ngay. Ay baga mo na. Kunan nanto pa'y ngagpaspasikatak. Day ta ti rumbang aramidem. Agpasikat ka. Tapno kayatan na ka. Sa anak mo't nga roda napasikat a tao. Simpliak lang nga gardinero. Makita nanto tilugan agatangem. Jack lamon. Itulod konto ni jay opisina da. Ay bakit? Nagdakelen abalay day taadda iti abay tayaw. Ay uray lag sakit ti tenged ko amang tangad. Asino ngay nga tatikadwan ni Conrado nga agyan di tatakkel abalay na. Kaya asawaan nanto Nanang, tatang, anya tikit kitaan nyo ditoy. Daytoy nagtakkel abalay ni Conrado. Ay na, isun samot tayo ti kapintasan abalay dito'y ayan tayaw. Sigurado kayo abalay na dayta? Ay na anak ko, agdwa-dwa ka pa'y laang makin ni Conrado. Nagagut, naglawa ti gardin na. Nay, adan sa lugan asumungad. Ay, Kasla ka barbaro alugan. ay dayan. Sumrak mo't iti arubayan ni Conrado. No kasta, nakagatang ni Conrado iti lugan na. Ay na, nagmayat lakay. Ay na, saan nyo man akita-kitaan? Taamangan no panunutan na nga agbibisin kayo. Layla, umay ka man bit dito'y kusina. Apay aya, nanang. Naibus tilaya, ingka man gumatang dita kantina, anak ko. Wananang. Sapay nagngi na tilaya ijay store. Ay na, pangalaak nga itilaya, awan to pa'y layami. Awan mo timagatang dita kantina. Sinursur ko pa'y amin na kantina. Awan magatang mo, tabalitok ita tilaya. Nakangin-ngina. Idi, ipadpadawat dalaang. Adam mo kapag dawatam.
Sigurado, ado ti layanday jay. Asino? Di karubayo Di adalugan na. Ni Conrado? Sigurado nga ikan na ka iti nga sako, alaya. Umunig ka Layla. Pasensyakan. Mabainak ngamin kan ka. Ay, umayak la dumawat iti uray basit la ang alaya, Conrado. Sige. Agtugaw ka pa'y biit. Tainak mangala. Pasensyakan Ta nakataptapok ti salasit mi. Conrado, nagdakkel mo't tanto'y balay mo? Kasla agal langugan ti agsao dito'y. Layla. Mabalin ka di nga umay ka Arman. Anya? Wen. Umay kanto Arman ije balayo, Layla. Tatang, makiasawa akon. Agkalay sa kami kanon ka ni Conrado. Anyat ko nam. Agasawa kami ka ni Conrado. Kita man dayta. Iso ti bagbagakin ka idipay. Asay saya atem ti panang tratom iti padam a tao. Tadumteng to ti panawan at ti tinagibasit mo. Kit ka sa pulam tao. Ala ka kalay sa kayawn. Ay nasingpo ni Conrado. Napudno akas Kristiyanaw. Kita makin napakumbaba, na anos, kinasingput abaraw. Uwan tatang, naamiris ko mat, ano iso ti pakikalay saak, sa anak tong agbabawi. Agyaman na kiti Diyos, ta iso ti impay na para kanya. Saysaya ti panang tratom iti padam a tao, tadumteng to ti panawan at iti nagdagibasit mo, isunto ti katakunaynay mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 1. Nasaysaya at ti maaddaan iti kinatal na, anabuyugan iti namaga, asang kasakmul at tinapay, ngam ti balay anapnuan iti panagrambak, anabuyugan iti panagaapa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pudno ka di, mama? Ti anya, Levi, anak ko. Pudno ka di ani Manong Anton ti mangimaton iti hotel kan restaurant tayo? Dayta ka di. Wan, at least, adamo ni Manong mo no may papan iti negosyo. Tay sumat ti inadal na. Apa akas tamot tan? Di nakpay pinagsaludsudan mat. Padyak, akabaalan ni Manong mo dayjay. Inton kuan, tagikuan namanan. Saan aga po ta iso tinangitalkak? Katagi ko ang namutan. Saan tayo nga mo ti taray ti panunot di tao, mama? Anya launay aya ti pagdandanagam. Kat si bibiyagak pa'y lagmat nga inayo. Una, saan tayo nga mo, no? No kaano amatayak, kasta ka di? Tila napananmutan ti saritaan. Inayadang man ti mangirekapitiri daw si ka, Levi. Mangmangag na ka, day. Ano ti pagbagam manong? Ulit naman. Jack nangag. Takas makita mo. Naka-headset ah.
Inayadam ti mangirikap itiri daw kunak. Apay, nadisturbo ka? Nadisturbo ti panagtrabahom? Ne. Apay kasta kamatan. Napudot ti ulom kanyak. Kasano? Kat tagikwa umatan ti hotel kan restaurant tayo. Siyak nga rod tinangitalkan ni mama. Wala ta sip-sip ka nga minakabsat. Anyat imbagbagam ka ni mama, ha? Na. No ti pampanunutam, kati panang dadaal ko kan kaki ni mama. Nagbidot ka. Siyak ti pinili ni mama amang imaton iti dayjay a hotel. Kapotaam muna, analalaingak nga mitisi ka. O di si kanti nalaing, si kanti kalaingan. Sana siyak ti pabasulam. Ni mama ti kasaritam, no apay nga intalak na dayjay a hotel kan restaurant kanyak. Saan ka ta siyak ti pagpupudutam? Yan tangay ni Manong Anton mati mangimat-maton iti hotel kan restaurant. Mabaling ka di, ngay talik yumat kanya akon ti farm tayo, mama. Siya kundi makaamo iti farm, anak ko. Anya, apay kasta kayo. Hindi, anya ti kayat mo asawan. Amok laptan, mama. Anya ti amo, maasaan mi nga amo iti kapsat mo. Amok nga da paboran nyo kada kami ka ni Manong. Saan apod no dayta anak ko? Ni Manong mula ang timangimaton. Saan akayat asawan dayta? Ako kuanan dayjay. Saan kayo ngagpalawag? Amok latan. Pangaasim ko, Malevi. Kita kay manlangan. Makapasakit kayo matitirik na. Awan pagpaburak kada kayo, tagpada kayo anapatag kanyak. Araramidat ti amo kapag sayaatan ti negosyo tayo. Ulbod kayo, mama. Anya lakit din ti kastoy mapaspas sa amak. Diyos ko. Levi, anak, nagluto akiti paboritom. Una, tamoy ang nasakit, tinakam ko kada kayo. Saan ko maaday ta a hotel kan restaurant ti pagapaan nyo iti kabsat mo? Ita pa lang. Kasla makitkita ko nyo ti sumaruno ang mapasamak. Si kamot gayam dayta, Anton, anak ko. Ngala umay ka, agtugaw ka tamangan tayon. Anya ti inluto yung amakan, mama. Agtugaw ka, taramanam. Makapawan ganas ti kastoy. Ne, sa dino ti papanam, Levi. Dakailatan ti mangan. Saan ka mabisin? Saan kumamot kasta? Ala. Bayan yun no di na kaya timangan, mama. Makamumutin ah. Saan meten nga ubing ni Levi? No saan akayat ni mama nga italak ti farm ken ka? Di mo ipilit ti kayat mo. Adamat ang trabahom. Nalakalaan kan ka ti agsawi ti kasta. Tain talak na ti hotel kan restaurant kan ka. Wen taam mo na akabaalak ti mangimaton iti negosyo tayo. Ti ko namket di. Sip-sip ka akabsat. Sa anak asipsip. Talaga analaingak laan. Iso asyak ti pinili ni mama. Kunam lalo sino ka matakalaingan. Aklonam ko mga minan analalaingak ng mitis ka. Sana may mamay sa ti aldaw. Ure niya pa'y ti bagbagam. Talaga analalaingak ng mitis ka. Iso asyak ti pagtaltal kan ni mama. Iso agsardeng kan. Sana asyak ti pagpupudutam. Tano siyak ti mauma. Ang mga numadanog ka. Ay na, pangaasiyo. Saan kayo ko mga agriring agkapsat? Daitang Anton ti pagbagaan nyo, mama. Apay asyak. Kat no si ti kanayon anapudot ti ulo na kanyak. Talaga ka di asaan kayo ang maanawa? Awan ko mati apa, mama. No saan asumana uday ta nga anak yo. No kastoy ka na yun ti mapaspasamak. Ang mga nuda kayo ti patay kanyak nga inayo. Nanang, nakaidasar kayong matgayaman. Ni ading mo nga'y, anak ko. Adda iti si Ledmi, nanang. Anya ti araramiden na ijay. Tsak amo Mapan mo ayaban, tagigiddan tayo amangan. Wan nanang. Agawaan yaw, tanay, mabisina kaon. Kayla, anya ti araramidam? Di ka nalaaw. Manang Terry. Apay aya. Agap-apa manin dagiti bak ng akaruba tayo. Anya?
Umay ka tadenggen ta, no anya ti pagapapaan da. Anya ngay ti premyo ta, no denggan ta ida. Awan, makimaritis talaang mat Sika talaga. Umay kakit din, mangantayon. Nakaluto kayon? Wen, nakaluto ni Nanang. Nakaidasar pa yan, Sige. Inta nga ro din kusina tamangan tayon. Mabisinak matan. Kasanumat ngamin kat sabali ti inun-unam. Apay akas ti pananggitam kanyak, anak ko. Ay, naimbaglaangan ta saan kayo abak nang, nanang. Anya? Naimbaglaangan. Ta saan kayo anayanak abak nang kunak. Anya kumaita, anak ko. Oray pobre tayo. At least, awan pagapapaan mi kan ni manang. No nayanak kayo abak nang, amang ano inaldaw mo ti apa mi. Sika kit di mo tila mapampanunot mo. Dipindilat tadayta, anak ko. Agsaga nakakit din ta makimisa tayo manan ita. First Sunday of the month ita. Wananang, o sige, tayo nakagdigusan. Dagiti kaaruba mi a pobre ti limabas. Sa di naman nga tanti papananda. Kas makita kat nakaragragsak damanan. Kasarsari tayo man ti bagayon, mama. Umapalaklaan ka dagiti kaaruba tayo, anak ko. Nagiti pobre, akaaroba tayo. Wan, Anya launay ti apalan nyo kadakwada kat mamirmiraot da. kitaam kat naragsak da, anak ko. Siguro, mapandamanan makimisa ita. Siyempre, awan trabaho da. Awan negosyo da nga si kaswan da. Iso nga ado ti oras da ang makimisa. Ay, oray simple ko balaang ti panagbiag. Ay na mama, di yu ikumpara ti pamilya tayo iti pamilyada. Ngamin, baknang tayo. Iso da, mamirmiraot da lang. Talaga adaktel tinagdumaan tayo. Ada ginatang ko a karne, manang tere. Agtuno tayo man. Nangalaam iti karne. Ginatang ko. Nangalaam iti inggatang mo. Kinisayak ti unong ko. Irwar mo man kit ti oging. Ta ituno tayo ti ginatang ko. Kan adamot ti lapya ditan. Day talat nga ruden ti pagsasangwan tayo ita akasangay ni Nanang. Wen tinapatag kat adda. Wen ay, sanak nga ruden agumatang. Wen manang, saanon? Ni Nanang ngay, Aginaw kanupay manang. di mat imbagak asya kun ti aginnaw. Ipilit na mat nga ro ti kayat na. Kabailan na kano. Mutoy man kit di ti karne. Ta rugyak man ti mangituno. Sige, ading ko. Kayla, kumita ka iti balkon da Madam Violeta. Ngam di mo ipadlaw Apay? Kaslaboy-boyaan na ta ditoy. Apay kumamot. Ay, baka padanag si ka. Anya kumat pagdanagam. Kat saan tayo mat abak nang. Awan sa nikwa tayo apaginteresan da. Ngamin, bak nang dan. Ne, saan nakasungsungpatan ti loko Kastaya. Na, Wana. bit man. Agawak lang ang ti cellphone na. Asino ay ti kasarsaritam iti cellphone mo? Apay abiyangam ti cellphone ko. Ag-aw mo ti saan mo ako ka. Saan ko ngay subli da ito Amok nga damanan ti planom tapno matagikuam ti dagakan balay. Papanam nga. Isublim ti cellphone ko. Agawam ano ka ba alam? Wanbain mo. Si kalangarudan ti mangimat-maton iti hotel kan restaurant. Nagturod ka ngagsasaw? Kaya't mo ti madanog, ha? Saan ka kabutang? At titiparakan ka. Anton! Di mo kabilang ti kabsat mo! Di kay makibiyang mama. No diyo kaya't ti mairamraman. Awanan kay tibain! Bastard! Nasakit ti baro ko. Mama! Natinag ni Mama iti agdan!
Apay day chay nanang. Nasabat ko tilugan da Madam Violeta. Kat kasla agdardaras da. Intaray da ni Violeta ija ospital, anak ko. Anya? Apay ka no? Tinangag ko nga istorya, kat nagapa ka numanan dalebi ka ni Anton. Nadangranda pa yan titunggal maysa. Di kwan, naganawa ti inada. Di tamatan asim makit ti barukong na. Tidakas na pa'y, natnag iti agdan. Kasano ana pasamak dayta, nanang? Nagapa siguro adag iti agkabsat iti asidag ti agdan. Jakam mo, tajakmat nakita. Una yan. Kasanon no napurwan ni Madam Violeta? Day tangarud kat, sapay na nga to ti agdan da. Nasaya at tadakan, Levi. Kumusta ni Mama? Apay akas na nagsangsangit ka. Awanan ni Mama. Kanya, Itay ang ading ko. Saanan anay lasat ni Mama tinapasamak kan ko, ana. Sana po doon ti pagbaga, Manong. Sana mapalin ang mata ni Mama. Inaramid na giti doktor ti kabalan da. Talagang awanan ading ko. Mama! Mama! Basol mi, Mama. Basol mi na apay napasamak ti kastoy. Saan kami kumanagapa ka ni Manong? Saan kayo kumanat nagitiagdan? Pakipagrinda kami, lebi na ko. Nana, Imbayak, tamagan ko nagluan na maitulong ko kada kayo. Namayagan nga kakaruba tayo. agyaman kami unay, Nana. Patib ka rin nyo ti pakinakam yung agkabsat. Basol mi no apay napasamak ti kastoy, Nana. Basol mi ka ni Manong Anton no apay apimusay ni Mama. Sa di no tinagkapon nyo, nanang. Di taayan ti kaaruba, anak ko. Anya tinarami, Judita. Napanak mat si Mirip, takaaruba tayo mat dagita. Kat, kumusta mo da Manong Anton kan Manong Levi? Nakasaritak ni Levi. Kat papabasulan da ti bagida. No apay akas jay tinapasamak iti inada. Ay, adang agpay subasol da. Adda, gamade, no iparupa tayo. Ang mga noan niya pa'y ti aramiden da, iti bagida. Ay, unay lakit din ayan, nanang. Ay, wen garod Adang agpay su kwartada. Ngam kanayon mo ti panagapapad ang agkapsat. Ma-stress talaga ti inada no kasta. Awanan, Manong. Awanan ni Mama. Owen. Awanan ti mga nawa kadata. No kasta nga agapat, Diyak lang pagarup ang mapasamak ti kastoy, Manong Anton. Basol ko. No saan ko mga inagaw ti cellphone mo? Saan ta kumaanaga pa? Saan ko maamat nag ni Mama iti agdan? Urayan niya pa'y karamidin ta. Uray ila ko ta dagiti sanikwa tayo. Saan na may subli ti biyag ni Mama? Awan serbi tinasaliwanwan a panagbiag no saan met ang natal na ti pagtaengan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Joshua, Kapitulo 1, versikulo 9. Laglagipem ti bilin ko. Pakirdam ti pakinakam mo. Di kaagbutang wano maupay. Tasya, ti apo a Diyos mo. Adak lataken ka iti sadino man apapanam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Ana, umay kamanganan Itay pay lang ay ayaban ka amangan. Ilepas ko pa ito'y buya-buyak a pelikula, nanang. Ay na, nagmayat ti agbuya kadagiti kakastoy a pelikula. Oo na yan. Action movie manen ti buy-buyaam. Kan maipapan manen iti militar wano soldado day ta buy-buyaam. Nanang, kayat ko at talaga ti agbuya kadagiti kakastoy. Ngamin, kayat kuntumat ti agbalin a soldado. Anya? Bilibak at talaga kadagiti soldado. Iso ano adda agton iti husto nga edad. Padasak ti sumrak iti PMA wenno Philippine Military Academy. Lakay, talagan samot akayat ni Jana nga anak ta ti agbalin a soldado. Ne, apa anak unam ti kasta bakat. Kanayon ti panagbuya na kadagiti action movies, amay papan kadagiti soldado ti istoryana. Ket, anya kumatidakas na no kastaman ti kayat na. No siyak, jak kumakayat. Tanarigat samo ti training a pagdalanan dagiti soldado. Ket no kabaalan na lakit ditun uyin na ti arapaap na. Kan maysa, babae ti anak ta, kabailan na nga ta. Ay na, bakit? Adun dagiti nagbalin a soldado a babae. Kat no talaga adisidido iti kastang arapaap na. Suportaran takit di. Anya ngay, nasurutam ka di dagito insurok kan ka iti dayto a subject tayo? Wen Julius, katagyamanak, tada ka amang isursuro kanya kadagiti pakarigata ka subject tayo. Wen nauray si ka, adamot dagiti paglaingam, kat isuro nakmat. Iso give and take ako nada. Ay na, imbaglaangan ta si kati kabaddo ngalak dito Ay, amom ko di. Idi pala damot ang agam amo dito academy. Nalagaanan tirik na kan ka. Iti day ta kinabintas mo. Ano ti padak alalaki, nagrayo kan ka. Kumaro man ti kinabuladas mo. Saan man? Agpay sutibag bagak. Kahit sapay la kuma ha. Taddanam namak itinabayagan nga idardarirag ko kan ka. Kas nakunakon, igaad tapay ti agadal, Julius. Makauray day taabanag. Kaya't ko ti agtuloy nga agadal dito academy. Ngam gapo iti panagsakit ko. Kapilitan a pumanawak. Tasigon iti doktor. Saan akabaulan ti bagyek dagiti trainings tayo. Anyang nga rod. Narigat mo't no ipilit mo. Tas ikamit lati ka asi. Wen Julius, iso ano pa'y agkad-kad tiriknak. Kapilitan a pumanawak ditoy. Kat mapanawan ka. Sana balay. Tatunggal at dagundaway ko. Kat awagan ka. Di mo ko mabaybayan ti magim ha. Tainton agturpusak dito akademya. Agkalay satan. Uray si ka. Aywanam ti bagim. Laglagi pem.
ay ayatan ka unay. Sikat kayat ko, akat ako nay ititong palbihag. Kasta akmat, Julius. Ay ayatan ka mat unay-unay. Anya ngay nga rod anak ko. Saan siguro aday ta tinaitani para kan ka? Wen anang, iso nga agadalaklangan iti sabali a kurso. Wen, anak, di ka maupay. Adda tinapimpintas pa'y siguro a plano ti Diyos, aparakan ka. Wen tatang, iso nga inak to agyan kwar iti universidad iti syudad. Wan anak ko. Kat adda kami latakan ni tatang yo amang suportakan ka. Ket, laglagi pam ti kumamang lata iti apo, iti anyaman nga aramidaw. Wen, tatang. Nakaragragsak kag dyan, tagasawatan. Uray siya. Agyaman na kiti Diyos. Tasika at talaga ti kagasat ko. Ket agyamanak, iti kanayon a panang tartarabay na kada tayo. Wen kat maragsakanak. Ta iti hukbong dagat ng Pilipinas ana ikapeng ka. Saan kat nga iti army wen no marines. Ta narigrigat at talaga dayta. Wen nga rod, angem saan pa'y manlada kita ti pagsaritaan ta. Tikit di may papan kada tatinto na rin ta. I love you, Jana. I love you too, Julius. May sa kadagiti may destino iti barko ng Republika ng Pilipinas, Sierra Madre. Iso amaya dayo akan ka. Wen nga rod, mahal. Isong agyan kayo ijay iti sumagmamano abulan. Sakay tumanan makadapaw, wenno makaaddak iti daga. Aganos ta. Sabay may sadadya ang lugar, akayat agamgaman dagiti gangganat. Gapo iti natural a kinabaknang na. Ala, ikarkararag ko ti panang protektar, kan panang tarabay kan ni Apo Diyos. Nagrigat ti kasasaan tayo dito itangat baybay. Gayam. Uwan nga rod. Kas kung may tinapasamak iti may sa akadwa tayo. Na-dehydrate. Imbaglangan. Tada kadwa tayo nga amuna ti agdextrose. Iso da jay, naagapan. Kaya't nakarecover mo lang. Uwan nga rod, gayam. Agaman niya nga rod. Trabaho tayo dito eh. Kinadda sinapataan tayo apagrebangan. Uwan nga rod, gayam. Kahit kadagiti ordinaryo nga umili. Di mo, nukasamo tirigrigat tayo dito eh. Doon na ta. Tadi na ba't mo ti kasasaan tayo. Iso at ikapigsahan akalasag tayo. Kat kararag. Adi na tayo kumabaybay ang tinamarso. Kat makaawid tayo lata asi kakaradkad. Ken si sa salon up. Amo yun, nanang. Idi, sa anak nga agda naglaunay iti kasasaad ti asawak iti nakaidistinwan na. Gaputa amok anatured. Ken nakasagana akanayon iti anyaman adumteng apanubok asangwan na. Anak, Ngam ita, talaga ang madandanaganag. Gaputa iti naudi apa nagsarita mi iti cellphone. Nakuna na aga po iti saan apa nagkinaawatan dagiti Chino. Kan dagiti agitultulod iti makan kadakwada. Kat awanen ti umno asuplay da. Kan mabisbisinan da iti nakaidistinwan da. kasta ka di anak ko. Awan sa bali ama itulong tayo. No di ti panangikararag tayo kadakwada. Kat no agtultuloy ti panang bumba dagiti Chino iti danom kadagiti resupply mission.
Kapilitan ayan anay dati supply da iti makadomingo, aging ga iti may sa abulan. Ay, una yan. Kasi damot no kasta, anak ko. Wen nga rod nanang, iso ama asyanak iti asawak. Kan nakunanapay adag iti daddo ma-supply da kat nag-expirean. Iso analsam tiramanda. Ngam kapilitan nga anusan da. Nasakit a panunutin akasta ti mapaspasaranda. Ngam kastay nakon. Ikamang tayo ida iti apo. Asalwadan kan aywanan na ida. Laglagi pam, anak ko. Dakkel ti maaramidan ti naimpuswan a panagkararag. Sige, manganta kabayatan ti panagistoryata. Imbaglaangan, taad na time mo anak ipagkita kanya. Wen gaputa talaga akayat ka makita, friend. Ay na, Kat, kumusta kayon kin ni Julius? Madandanagan nga rod para kan kuana. Oh, apay man. Gapu iti kasasaad da, kadag iti kakadwa na iti nakaidistinwan da. Among ka di abong bumbaan dagiti chino, dagiti resupply mission amangipan iti supply da. Kan ura isuda. Kayak da abot-bot ngan ida, tapno pumanaw da ijay. Kat maaramid dagiti chino, ti kay kayat da. Aywan, nabuyak day ta iti news. May sagayam ni Julius ana idistino ijay. When friend, iso aday ta ti pagdanaga. Ay na, ura asino mat a friend. Agdanag no kasta ti klase ti trabaho ti asawa. When kunak no may mayat nga iti Navy ti nakaikapangan na. Ang saan matgayam? Kat, kumusta kayo matan ka ni Benson? Nasayaat mat agawid inton umay abulan. Kit agkuyog kami ton amapan ijay Switzerland. Kasta ka di, friend? Ay na, maragsakan para kan ka. Thank you, friend. Kat, kumusta mo ti panagadal mo iti abogasya? Nasayahat mat. Barang makaturpusak itatawan. Kalpasan na, ag-review ak para iti bar exam inton sumaruno atawan. Kunak no nalaka ang maawatak ti trabaho ti asawak kasoldado. Kan Jack agdanag. Tadati mo't amay sa kadakwada. Hangam ita. Gapo kadagiti damag amabuybuyak. Kaslang maiiwat ti pusok. Gapo iti mapaspasamak kadakwada. Kasanon. No iti sumaruno kat bala. Saan kat adanom ti aramaten dagiti chino. Kontra kadagiti soldado ijay. Kasanon, nubiyagdan ti maibwis iti kaadada ijay. Talaga amadanag anak iti asawak. Agraman dagiti kakadwa na soldado ijay. Diyos ko, agtalakakan ka. Aprotektaram kandi mo baybayan ida. Maragsakan na tanagkita tamanan, friend. Uray siya, friend. Kat, saan pa ang nagbakasyon nila kay mo? Saan pa? Tapasaray agyan da ijay iti sumagmamano abulan. Sakbay ang makaadak da iti daga. Sa bagay, talaga akasta. Takas jacket nga roti klase ti trabaho da. Kat amom, uray agdandanagag, kan amok ti kinarigat ti kasasaad da. Isupay la ti mangpatpatibkar kanyak. Ibaga na di ka agdanag, tanaragsak kami ditoy. Nupay, nauma kami iti lapu-lapu. Water cannon lang dayta. Pilipino tayo. Kulana. Akayat na asawan, uray anyat sangsangwan tayo at challenges. Kabailan tayo, ta Pilipino tayo ka nga ron. One friend, isuan na lagip ko. Nga at dagayam sinapataan da iti pagilyan tayo. Kat napat patag nga amang, ngam iti anyaman a sarili nga interes ko. Jana,
So anasakit man para kanyak ti panangharharas dagiti Chino kadakwada. Ipagpanakal ko unay ti soldado nga asawa. Tati agbyag para iti pagilihan. Ti maysa a kinabanwar nga araramidan da kas soldado mo. Pudno ta ko nang, Jana. Kat amin ko mga umili. Kat maamiris da adag iti soldado. Kat isuda ti mangsalsalwad iti pagilihan. Kat awan ko mati asino man amang dadahal iti daytoy a propesyon. Gapo ta ti sakripisyo da. Kan sakripisyo ti kapamilyada ti makagapo. No apay a makaturog iti nasimbang dagiti tao. One friend, no awan dagiti men and women in uniform ama ko na. Ay, jakla amon no anya ti mapasamak iti pagilian tayo. Amangan no kanayon agulo dita, gulo dito iti mapaspasamak. One friend, tapno masalwadan tayo kadagiti panagabusod agiti terorista a grupo. Kang runahan iti amin, dagiti soldado ti umuna a sumango, kan mga tipa kadagiti mangiruruman kada tayo. Kadagiti aga-agaw, kan abusado agang ganaet akayat da nga agawon ti natural a kinabaknang ti pagilyan tayo. Wanjana, iso asaludo ang kadakwada. Tanuman pa'y addadagiti abusado wenno maditi aramid na asoldado. Ad-ado matlat tadagiti addaan iti prinsipyo ang mangilaban iti karbangan, mangsalwad, mangaramid iti kinaimbag iti padada a tao. One friend, ay kasanungay. Umadanin ti papanyo iti abroad kanila kayo mo. Wan nga road friend, iso ang mamiskan to. Angam sana bale, adamot video call. One friend, kat agkin non taktan tulat ta. Pagyamanan tayo, taadda dagiti soldado a nakasagana amang salwad kada tayo nga umili, iti pagilyan tayo. Katkas umili, aramidin tayo kumati pagrebengan tayo. Taamin tayo, adda maaramidan tayo para itilina kan kapya, iti pagilyan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti maikadwa a Timoteo Kapitulo 4 versikulo 18. Ispalen nakto ti Apo iti amin a kinadakas, ket alaan nakto nga awan pakan anwak iti nailangitan a pagarian na. Maipaay kumakan kwa na ti dayag nga awan inggana. Papagayam, intay dinggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Maragsakan kami anak ko. Tamay saka ka dagiti naikan iti pamadayaw. Agyaman tatang. Kablawan da ka, anak ko. Ay na, maragsakan kami at talaga. Tauray marigrigat tayo, kat igagaad mo ti agadal. Iso asikat ti salutatorihan. Uwan ananang. Tamakitak mo ti sakripisyo kinitatang. Iso arumbang laang alalaingak ti agadal. Ken kayat kayo ayaon ka dagiti duwapay akakabsat ko iti kinarigat. Ay, agyaman kami anak ko. Takas ti kapanulutam. Saan mo nga obligasyon dayta. Pagyamanan may, nuaddan tumaitulong mo. Dinapatag kada kamay, kat maadaan kayaw itinaranyag amasak bayan, kadagiti adday. Kat sapay lako ma, taitultuloy mo ti kinasaet mo nga agadal. Ikarik, nanang. Kasano nga insan? Agtuloy ka kaditi kolehiyo?
Dahil tangarod ita ti parikot ko. Kurang ti ornong datatang kananang. Iso akas ladyak pa'y la makapagpatuloy nga agadal ita atawan insan. No kaya't ma, sumurot ka kanyak iti Manila, tatulungan ka. Tapno makastrag ka iti may sa prestigiyoso apang publikong universidad. Agiksang pa iti scholarship program nga ito yang da. Nalaing ka, iso nga mo ka makapasa ka. Sige man nga ro din san. Imbag ta na ibagam day ta abanag. Sana balay, tada balay mi ijay. Makipagnaid ka kada kami. Ta isupay ti pag-abang mo. Ay na, dakal ayaman ko ta nakita ka insan. Kat na ibagam day ta abanag. Maituloy ko matlaangan ti panagadal ko. Ayos insan, congrats. Kunat tumid ang makapasa ka. Nasaririt ka ngamin insan. Nagyaman ak iti Diyos, tainted na ti kinasirib ko. Kanagyaman ak unay mat kan kainsan. Si kati nagbalin nga instrumento na, tapno makaumayak dito yung syudad ti Manila. Awalan niya man na insan. Basta i-guide mo lang tati agadal. Tapno makaturpos ka iti arapaap mo akurso. Kumusta nga iti panagadal mo, anak ko? Nasaya at matnanang. Imbaglaangin ta nasabat ko ni Insan Melvin. Kat iso tinang ibaga kanyak ti maipapan iti may sa aprestigiyoso apang publiko apagadala ni Manila. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Ta iso tinang iturong iti amin. Pudno day tananang. Iso akabayatan ti panagadal ko. Tumultulong akmet kada insan kadagiti mabalin nga obraan da iya balayda. Wen anak ko. Aramidem dagiti mabalin mo at trabahon iti balayda. Tadi kat nakababain. Tamakigigyan kakit ngarod kadakwada. Wen nanang. Kan palubusan dakmet latada angkal kan anti nga agtrabaho. No day tay awan klase mi. No kasya abakante ti oras ko. Ay, kasta ka day, anak ko. Wen nanang. Inak agkargador. Agbarker. Ag-construction worker. Wano anya pa'y di ta analinis a klase ti trabaho. Isu pa yung aramatak iti panagadal ko. Ay, nasaya at no kasta anak ko. Hanggang kita lang, tadi ka marigatan. Di mo matparigatan ti bagay. Una nang, di kay agdanag ta kabaulakmet. Agan anos ka, anak ko. Tauray marigrigat tayo laeng. Ikarigatan mi ti agipaw itlat ta iti kwarta nga aramatem. Kan uray kaskasano, at damot maaawat mi iti 4 pays nga ipapaay ti gobyerno. Kat isot na'y nayunan may nga ipawit kan ka. Una nang, kas nakunak kada kayo. Ikarigatak ti makaturpos. Nasayaat ta simurot ka kanyak. Makikadwa ka kada kami a grupo. Kat matulungan da ka. Wen, simurutak ta kayat ko amaamuan no anya daytoy a grupo nga ibagbagam, Drigo. Ti may saganwat mi, kat tumulong ka dagiti marigrigat. Kastamot ten, nga agiinadal tayo maipapan iti kasasaan ti pagilian tayo. Kan adam mo may apagkwartahan. Nulakat takayat mo ti sumurot. Anya dayta a klase ti trabaho, Drigo? Kastoy nay, nakitak ngamin ti panagsaksakripsyom tapno makaadal ka. Isu akayat da katulungan. Sumurot kanto kada kami iti bagbagak apagkwartaan tapno maamuam. Sumurot ka kada kami iti maangay a protesta. Daytoyen di ibagbagakan ka. Ang kasla alanganan na kasumurot ita kada kayo? Umay kakit din. Daytoy a protesta kat intay yaro nga ing iti gobyerno. Tasaan ko maangumato ti matrikula kadagiti pagadalan. Ngam Drigo, awan mo tiway bayadan tayo ang matrikula. Talibre mat. Nangro na iti pang publiko nga eskwelahan. Kat dagiti mat agad-adal iti pribado. Kabailan da ti agbayad. Iso nga ijay tinagenrolan da. Ngam adalat ta dagiti babayadan tayo. Nga uray pampubliko a pagadalan ti ayan tayo. San ka di? Umay kakit din. Di ka madanagan. Tasaan amasayang ti oras mo. Di tay mabisinan. Kan adda itad da kwarta kastang dan tayo. Iso asim muro takmat
ditoy. Tanainggan nyo ak iti imbagada nga damayted a kwarta. Paadata iti rason. No apay nga data ita dito ito net. Kunada ang maipapan iti na nga to ang matrikula ti protesta. Ngam saan mat? Tati kang runaan nga ipukpukaw da. Kat tibulok a sistema ti gobyerno. Wan nga roda. Kan ibagbagada pa'y. Apas pasurot lang ti gobyerno kadagiti Amerikano. Wan nga rod No siya amay sa. Agyam-yaman na kiti gobyerno. Tadadagiti pang publiko a pagadalan. Awan tuition fee. Wan nga roda. Ala, makipagtakder talatta dito eh. Unin Tano malpas. Agawid ta adagos. Itaman pa yung medyo naladaw ti panagawid mo, insan. Ay, uwan nga ro din san. Pasensya ka kuman. Adang amin na panak. Sa di na. Si Moro Takman kadagiti nagprotesta. Anya, insan, ibagakan ka. No awisan da ka dagiti nangawis kan ka iti kasta. Pangasin, tadi kan sumursurot ka dakwada, tamay sagmak ka lang. Naengganyo ak ngamin iti imbagada nga da kwarta nga ited da kalpasan ti protesta. Kasta ti arami dagiti mangangangay iti protesta dito syudad. Iso nga ulitak nga ibaga. Di ka kuma masisirap iti basit lang ang gatad nga ibagbagada. Tapno lang makipasat ka kadagiti kakasta protesta. No kasta, kinulit da kamat. Iso nga da ka ita dito, Rowena. Wan, imbagada nga min at tumulong da iti pa nag-review. Kan agiinadal tayo. Wan nga rod. Ngam panagadal mo't gayam iti kasasaad ti nasyon tayo ti intay adalan. Ti ibagbagada a situationer. Wan nga rod, ibagbagada ang masapol ang masukatan ti agdama a klase ti gobyerno. Taawan kanong mo tinasaya at mapaspasamak. Awan tinasaya at ngararamidan ti gobyerno. Wen, ado a talaga dagiti makapasakit nakam ang mapaspasamak iti gobyerno. Ngam sapay ko ma, tamaadaan pa nagbutang iti Diyos dagiti agturay iti pagilian tayo. Kat di da ko man agaramid iti kalokwan. Saan ko maatila ang bukod da nga interes ti pampanunutan da? Ungayam kakadwa. Sakbay amasina-sina tayo, ipakaamok nga damaangay a protesta dito'y syudad. At adu dagiti makiprotesta iti dayto agundaway. Gaputa amin dagiti eskwelaan dito'y syudad, ket adda representatives da. Ken adda pay dagiti makipasat iti naduma-duma a sektor. Kas kumaka dagiti women's organization. Dagiti workers, manipud iti naduma-duma a klase ti trabaho. Kastamutan dagiti tsuper, ken daduma pay. Di kay madanagan kakadwa. Tadak-dakkel ti maitad ita a kwarta kada tayo. Madiday to yun ang mapaspasamak, Rowena. Tunet. Wan nga rod, agulumot na dagiti daduma kakadwa tayo ang nakipasat iti dayti a protesta. Pumanaw tayo langan. Wen, narikat ti mayramraman. Uray di tayo alaan ti kwarta nga ibagbagada at hanggan tayo. Surutan dak, dito iti pagnaan tayo. Tapno makaadayo tayo adagos dito eh. Kumusta kayon, Tunet? Rowena? Kastoy, medyo adapay lang ang butang ko. Gapo iti napasamak iti dayja protesta. Ura siyag, na-trauma ak. Nagdanag akmat iti day di agundaway. Imbaglaang ang takabisadom iti adiso. Iso ang nakapanaw tayo adagos. Wana, taga dituyak nga ron. Tano saan? Ang mga nairaman tayo pa'y at iniliw dagiti pulis. Iso adi tayo mapmapanan no awisan da tayo pa'y. Wen, Tunet, Rowena. Tawan matlaang ti maghanap tayo kadagiti kakasyay nga aktibidades. Lumiklik tayon kadagiti a klase ti tattao. Igaad tayo kit di ti agadal. Among, basol ngamin dagiti pulis. Isu nga adu dagiti nasaktan iti dayjay a naangay a protesta. Drigo. Isu arumbang aguraan tayo ida. Taimbis nga isakit da tayo dagiti a pulis. Saan? Ta isu dakit di tinang pasakit kada tayo a nagrali.
Kastamot la iti gobyerno. At dagiti laang nabilag at tao. Kan dagiti babak nang ti kamkampian da. Ngam Drico, naimatangak At tinapasama. subli ka kit di iti grupo. Adupay ti maadal mo. Basta agsubli ka kada kami. Katulungan da ka iti panagadal mo. Dandani tayo matlangan aggraduar. Sander, Rowena. Wan nga rod, agyaman tayo iti Diyos. Tayo so tinang tartarabay kada tayo. Kastamotin ka dagiti makuna support groups tayo. Dagiti kapamilya tayo. Kan syempre, ingad tayo tinagadal. Iso, nga graduate tayon. Wena, kat mayat, tanagtalinaan ti panagagayam tayo. Agam, adamadlaw ko kada kayo Wan, Tonet. Ada na kinaawatan mi ka ni Sander. Kunak tupay kat. Kinapudno na. Ibagami kumakan ka ita. Ngam, naunan na kami mat. Kat kablaawan kayo Maragsakan para kada kayo. Thank you. Oh, Kat, kumusta kayo mo iti boyfriend mo? Umunama pa ni Europe. Sumaruno aktukan ko Ay, wow! Nagsaya atan. Maragsakan kami mat para kan ka, Tonet. Nanang, nakastrekak kas may nga empleyado iti munisipyo tayo. Ay, kasta ka de, anak ko. Ay, nagsaya atan. Ay, yaman pa iti Diyos. O nanang, parabor na ito'y kada tayo. Iso aditay agliway ako mararag kan ni Apo Diyos. Ken kanayon tayo mutla ang agyaman kan kuana, iti amin agundaway. Nagpintas matanda din na pananta, Sander. Class sa restaurant. Siyempre, gaputa very special ti kadwa kita. Aha, bulaing nakmanan. Saan? Pudno amin nga ipagbagakan ka. Rowena, yan tangay agpadatamatan nga adaan iti natalgad at trabaho. Mabalintag tagkalaysa. Kunak man no inton sumaruno atawan ti panagkalay sata. Itaatawanan. Tapno maaddaantan iti anak. Ay, sika talaga, Sander. Di ka makatututor. Alaman laangan. Agyaman ak mahal. Ket no maaddaantan to kadagiti anak. Bantayan tanto idaan na imbag. Tapno di da maipada kada taidi. Asimurot kadagiti tattao ang nagpamarangdaan na imbag. Ngamdakas matgayam di panggap na. One, Sander. Anak mo tanti ibagbagam. Kat saan tapay lang ang nagkalaysa. Iso nga rod nga iti kabaitan na panahon, agkalaysatan. Tapno, makaado. Anay ko. Nagsakiti ko dut mo, mahal. Mangrugi ka ba yan? With love ti ko dut mo. Iso akay kayat ko, mat. I love you. I love you too. Inikan na tayo iti sirib ti Diyos. Tapno maidasig tayo tinasayaat kandakas. Ngarod, surutan tayo tinasayaat tapno di tay mayaw-awan itinalintag adalan kat nasayaat ti pagtungpalan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Teresa Calay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itinkay panagtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na imbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 19. Adunto ti taraon tinagagat a tao
Ngam na panglaw tulat ta dagiti mang daddadaol iti tiyempo da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mayat mo ti panagkuyakoy mo dita, Simon. At ka di nadiskitar mo nga iluto a bagas? Unak man no napan kay mutang kadananang si Camila. Si Kati mapan umutang. Tasyak mo ti agluto. Kunak no napan kan. Intay laga ni Jibalay dananang tayntay makipangan. Kasano? No saan tayo ilakam? Mapana ki jay tayo nak makipangan. Inkamot iji kayat mo apapanan apakipanganan no kayat mao. Mayat nga agpaiso no intayo makipangan iti kabalbalayan. Anya mo ta balay nga iti papanam. Ije balay ti kabsat ko. Makipanganak mo ten ije Isurot mo ni Bitoy, ije balay dananang. Papanan niyo, tatang. Hindi iji balay ni apong mau. Awan ngamin iluto ni nanang mau. Intalangan makipangan ni jay. Ha? Apaya di takadwan ni nanang. Mapan mo iti balay ti kabsat na. Ijay mo't na mapan makipangan. Kanayon lakas toy. No dandan iti panangan. Mapan tayo iti balay ti akin balay. Dahil ito iti pamuspusan. Tapno saan tayo ang mabisinan. No di mo agawaan ay mabisinan ka. Kasta ka di, tatang. Nay. Saan kang agapura, Bitoy? Ha? Oray nak. Amangan numalpasan anangan dapong. Amangan no ipakanda iti aso ti dada. Ay, sayang. Sige, umuna akon. Naglukon ti anak ka. Nalaeng no may papaniti lamot. Amo na ti aramidan na. Tapno sana mabisinan ti buksit na. Si kamot ti masabat ko, pare Simon. Papanam. Nadamag ko nga main nga da kanon nalaing nga mamalad di ta kabangi mga purok. Intaman kit di agpapalad. Ay, inapaila ko to'y basit anatang ko, pare. Sayang, no saan ko amala ko. Mabalin mumut nga isursor kadag iti maya tagumatang kabayatan ti panragnata. Sa bagay, adu ababalay ti malabsan ta. Gumatang damat siguro. Sigurado na ita. Ado ti awan mula na akas ta. Agpaiso nga ta ti ibaga ti mamalad? Agpaiso ka na o. Ibaga na pa, inuan niya ti aramidin. Tapno masumang ti madi apalad. Kasta ka di. Ay, mapantaman nga rod padasen. Barang isuro na tinasaya at nga ramidan. Tapno guminawa mat ti biyag. Ay, day nakarod kay. Kaya't ko kumamat ti bumak ng paray. Maring rigatanak ngaminan. Anya ka di ti maipaay ko ka na kayo. Ay, siyak ni Simon, ina. Nimut parito nito'y kadwak. Natamag ko ang nalaing kayo kano amamalad. Kaya't may ti agpapalad. Tapno ba ya ti panakabasa ti palad yo? Masapol amang ibati kayo iti papel di bangko. Iti rabaw ti lamisaan. Parito ne. Anya di papel di bangko. Kwarta, pare. Kaya't nasawin at dabayad. Na, sapay awan kwartak. Ilak aman lakman nga ron. Di kan tumat ngamin agmula. Tapno at damat ilakom. Agmulak tao no magagitak paray. Hanya nga ay. Ada ka di ikabil yo iti lamisaan. Wano awan. Ay, ada ay na. Ikabil men, ta rugyam mutan timbang ipalad ka na kami. Napanan ka din ni tatang mo, apay nga awan ditoy. Diyak mo, nanang. Di na kadimbaga kada kayo ti papanan na. Awan mo't nga ro ti imbaga na, iso asaan ko nga amaw. Nagkuyog da kano ka ni Tata Tony. Napananda nga ta. Apay nagkuyog da pay. Diyak mo nanang. Day tamot ti imbaga da kanyak. Inak man damagan ka ni Marison niya, nga asawa ni Tony. Nungay agpada kayo at di na mo tinapanan ti asawa da. Ala, dito'y kapay, tainak di ta kaaruba. In kayo ka di manan makipangan? Saan pa'y nga oras ti panangan ita? Ang mga no di da pa'y mo't nakaluto. Ngam no ibagada ang mga anak, ay kat mga anak!
Asino, ti umo na basaak ti palad na. Siyak, inabakit. Itaman nga ron, ti nakala na di ti palad ka. Nan, kitaak man nga road. Maya, tinailanan iti palad mo. Dumteng to, tinapintas aswerte ken ka. Kaya tiyo asawan, bumaknang kan agbaliw ti kasasaad ko iti biyag, ina. Day tatipud no. Romang ay to tibiyag mo. Ay na, lagbayatan. Ni man mo't nga ron paritunit ti ipala namin na. Nan, kitaak man mo't day tapalad mo. Hay, kaasi ka mo. Dumteng to ti panawin, nga agrigat ka iti husto. Apay ka di, inabakat. Anya ti makita iti palat ko. Hagsakit kanto. Kahit no awan ti urnong mo, kakaasin to ti pamilyam. Kasta ka di, inabakat. Masapul nga ron nga agagawa. Tapnusan nga agrigat ti pamilyak. Nagbayat mo't kayam ti agur-uri agasat ko, pare. Kano nga ta mapasamak na iti anak pintas agasat? Ay, imbagpay kan ka pare. Siyak ngay kat baliktad. Ay, masapul nga agagatak. Tapnusan kami nga agrigat. Ay, no siyak. Agrilaksak, tapno mayat ti isisirat tinapintas agasat kanyak pare. Agrilaks taget day, nanaman ta ti ganas ti biyag. Ay, sabalimat kanyak pare. Masapul nga galiptakak. Narigatan no dumtang ti imbaga ni inabakat a panagsakit ko. Kasi kamot pare, no dumteng na ita panawain. Bayam, tano bak nangak tong di ka baybayan. Tulungan kantaw. Ay na, agiamanak no di nak tubaybayan pare. Hey, magagaranak paikit din asumangbay tinapinta sa gasat ng imbaga ti mamalan. Nagkapom ka di, lakay. Naliday ka matasim mangpet. Ay, naggapo kami man iti mamalad. Imbaga na, adumtang to ti panawon nga agsakitak ka no. Kakaasin to ti pamilyak. Anya? Ay, agpaiso nga tadayta nga imbaga na. Masapol a dubliek ti aggagat. Paadalan ta dagiti anak ta. Tapno into nagsakitak. Saan tanto nga agrigat? Agtinulong ta nga rod agtrabaho ta para iti panagadal dagiti anak ta. Wan, bakit? Imbag ni Pari Simon. Tada ka no nasaya at agasat nga agur-uray kan kwa na. Ala, inta nga rudan iti bangkag. Inta agburas iti ilako ta. Ornungam amin apaglakwan ta. Di tala mo, amangan no kalaat nga agsakitak. Ay, sapay kumaa, ta saan mo't? Ay, sapay saan ko nga amot agarado, no agsakit ka. Na, mayat manti sa sagawisiwa masimmangpet. Ada ka din napinta sa damag. Ay, adda bakit? Imbaga ti mamalad, addan to ka no sumangbay anapinta sa gasat kanya. Ay, nagsayaatan! Anya ngay kanuday ta napintas agasat, lakay. Si kakadilaang? Ay, siyempre, karaman kayo, iti anak ta. Ay, nasayaat mo, no ada sumangbay nasayaat agasat. Jay kumabumak ng tayo Kasta ti imbaga ti mamalad. Bumak nang tayon to ka na o. Hanggang di pa dito ay. Na, anya ka no, ti mapasama ka ni Pari Tony? Agrigat dan to ka na o. Taddan to tumanor asakit na. Anya ka di tinanggag ko? Adi ka kanun sumsumrak iji pagadalan, bitoy? Paypay lang aga dalak. No sumaya at tumot lang tibiyag tayo ako na ni tatang. Agadal kalat ta kumaa. Tapno na durdur as tumanin tibiyag mo. Nagadudita tinadur as tibiyag na asan anak adal nanang. Ay, si kaman la ti makaamon. Ngam awan to ti pabasulam, no dumtang ti tiyempo. Nagrigat ti agadal. Nang runa, tawan mo't itadyo a kwartak. Kanayon ka di nga adak kwarta ti kaadalam? Wan mo't nanang. Nang runa day ta anak ti karuba tayo.
Ti kadi anak ni pari Tony, ti kunam. Wan, pasaray adda itugot na ije pagadalan anat nateng. Gatangan dagiti mamaestra. Yawin na kano ti dadduma. Kwartana ti dadduma. Ay na, saan mon nga apalan? Tadanda ni siguro itan ti ururayan ni tatang mo apagsayatan tayo. Idi pa'y nga ibagbaganang adda na sayat agasat. Ngamawan pa'y matnanang. Pasarayin kayo pa'y umutang iti bagas. Bakit? Naglakwan ka di manandang iti ubing dahi tainteddakan ka? Wen, manipod ka na yun da nga agitugot itinatnatang ije pagadalan. Gatangan mo ten, dagiti mamaestra. Nasayaat no kasta, bakit? Makaurnong ka iti pagadalda. Ay wen lakay. Saan ta amarigatan amang paadal kadakwada? Tatimulong damat ang naglaklako. Wen, bakit? Katlimawa pa iti ubraek. Tanakagatang tapay iti daga. Ay da, wen nga rod. Nagatang tapay ti inlako ni Paris Simon adagana. Ay, awan itan ti dagana. Malagip ko ti imbaga ti mamalad. Awan mo ti simang baykan ni Paris Simon a kinabaknang. Mano atawan nga inururay tati kunam anasaya at agasat. Awan mo't, sa lawasaw di mamalad anang ibagakan ka. Kunak nagpaisaw. Inlakok pa yun ka ni parituni ti dagata. Ita awana. Nagastos tayo pa yun tinaglakwam iti daga. Yung awan mo tinauray tayo. Iso nga raw. Adamot nga grigrigat tayo. Awan mo talunan tayo. Ay, uray ko mano nakaadal ti kakaiso na nga anak ta. Ay saan mat. Gaputa ka na yun nakainan. Nakaalak pa ikit din iti sakit ko. Kasano? Katkas lababo yun ti kadakkel tapagin. Napagadal ta dagiti talong anak ta. Napadakkel tamad ti balay ta. Pagyamanan ta iti apo. Gapo iti kinagagat ta. Nagbaligi ti anak ta. Wen nga rod lakay. Ay na, adda so papak ti panaggaggagat ta. Gapo iti amak ko apo may ti imbaga ti mamalad. Nagsalukagak. Ay kunakit di no pumayso ti imbaga ti mamalad. Ay, nagkwartaan na kayo laang samad. Anya pa nga ay di kasta. Timay sukuma ti imbaga na kan ni Paris Simon. Kat gaputan ni namnaman na abumaknang babaan iti gasat. Diyay la nagtaytaya iti agduduma apagsueretyan ti inararamid na. Ngampulos mat asan ating mamtama. Ado pa'y kat siguron tinagasto na. Paris Simon. Apay nga agpilay-pilay ka. Papanam. Mapanak ko may balay daranang paray. Inak ko mamang ibagano na kwartada na mapanak iti doktor. Agsaksakit ngamin di susop ko paray. Agkakapsurak pa Kasta ka di paray. Ay ada kwartak ditoy. Pautangan ka pa'y. Takaasi ka mat. Nagyamanak paray. Imbagpaikan ka na napadakkel mo ti balay mo. Kan napagadal mo ng iti anak mo. Gaputa nagtitinulong kami, pare. Gagat ti puunan. Isu adi muras kami. Imbagman, pare. Nasaliwanwanan ti biyagyo. Idinto tayo di ka. Nalawlawa pa iti dagak ngam sika. Sayang nga rod. Takanayon mat ngawan mula ti dagam, pare. Di mo mat ngamin mulaan. Wan nga rod, pare. Adda ka di matla na utang mo. Napan ka di iti doktor. Inikanak ni pare tunay. Imbag no makabayad akit medyo dakkel ti impautang na. Ede,
Nalawlawa ti dagam ngam iso. Ngam gapo ta nagagat da asa nga pamilya. Dimor asda. Ang babawi ak no apayapin natik ti imbaga ti mamalan. Adumur asak babaan tinasaya tagasat. Saan gayam apudno ti imbaga ti mamalad? No diket, adda iti kinagagat ti tao ti iduduras na, lakay. Wan bakang nasayang na itinaglabas sa gundaway. Saan na may suplay? Adda pimanglaw tayo, gaputas sadot tayo. Rumang ay ka, no nagagat ka. Ngan mo sadot ka, sigurado nga agbisin ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.